mardi. Envahie par la honte, elle s'enfonce dans la forêt, à la recherche d'un abri dans lequel elle pourrait se cacher pour pleurer. À ce jour, elle n'a pas encore fini de pleurer. Écroulée sur elle-même, dans un coin sombre, une petite nymphette de jet, un scarabée noir et luisant, petite fille renversée, animal recroquevillé sous la neige, croulant sous les avalanches du froid, blotti au cœur de la forêt, sans visage, sans corps, sans voix, sans peau, sans main, sans yeux, sans pieds, sans poils, sans cheveux, sans sang, sans pourpre, sans lèvres, sans oreilles, sans doigts, sans ongles, sans bras, sans seins, sans épaules, sans cou, sans champ, sans cou, sans ongles, sans sexe, sans dos, sans cœur, sans boyau, sans poumon, sans fesses, sans gorge, sans plis autour des yeux, sans gerçure sur les lèvres, sans tache sur la peau, sans tout ça et rien d'autre. C'est un paysage brûlé, une pierre calcinée, refroidie par la pluie, des collines de poussière, une jeune fille envolée, une jeune fille emportée par la tempête au milieu des fougères de plus de 3 mètres et des fougères rasantes, fougères primaires. Je prie sur les arbres morts, mon esprit courbé sur l'arbre découpé, sur les souches, bûches, sur le bois mort qui n'attend plus que de brûler. À genoux, j'appelle. J'attends la voix de quelqu'un pour pouvoir lui répondre. Roc de pierre, marbre, gorge de bois. Il ne me voit pas. Il ne me voit pas, car je n'existe pas. Je n'ai pas de corps. Je suis la voix de la pierre, la voix de l'eau. Je suis sans corps, sans tête. Je n'ai plus d'écho. Mes cheveux ont disparu. Mes mains